Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Cacen. Cacen. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Wyt ti'n edrych ymlaen I gael gweld beth sy'n y bag? Ydyn. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti. A fi. Cacen. Cacen! Cacen. Helo, shwmai. Edrych ar yr holl gacennau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys. Dyna ti. Diolch yn fawr. O, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen. Cacen. Chamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? O, na lot o'na. Mae'n llawn. Caca chocolate. Cacen. Penblwydd hapus I Peggy. Penblwydd hapus I ti. Cacen penblwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen, cacen, cacen yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Wyt ti'n edrych ymlaen I gael gweld beth sy'n y bag? Ydyn. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti. A fi. Cacen. Cacen! Cacen! Cacen. Cacen! Helo.
Helo, shwmai. Edrych ar yr holl gacenau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys. Dyna ti. Diolch yn fawr. No, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen. Wyt ti'n gallu dweud cacen? Da iawn ti. Hamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? O, mae lot o'na. Mae'n llawn. Caca chocolate. Gweidda gyda fi. Cacen. Da iawn ti. Penblwydd hapus i Peggy. Penblwydd hapus i ti. Cacen penblwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen, cacen. Cacen yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o